Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗрремӗш курсри чи пултаруллӑ студента палӑртрӗҫ. Кӑҫал вӗренме килнӗ 10 ҫамрӑк хушшинче хӗрӳ тупӑшу пычӗ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн 10 факультетри студент лара-тӑра пӗлмесӗр унталла-кунталла утать. Камӑн-ха чи пултаруллӑ пӗрремӗш курс студенчӗ ята илес килмӗ? Ҫитменнине тата факультетӑн ят-сумӗ, пӗлтерӗшӗ вӗсенчен самай килнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Пӗтӗмпе студентсен 3 конкурс витӗр тухма тиврӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта жюри членӗсем вӗсен портфолионе хак пачӗҫ. Кайран хӑйсемпе паллаштарнине тата пултарулӑх конкурсне пахаларӗҫ. Канаш хулинче ҫуралса ӳснӗ Евгения Васильева мӗн пӗчӗкрен ачасене юратнӑран шкул умӗнхи педагогикӑпа психологи факультетне вӗренме килнӗ. Шкул саккинченех тӗрлӗ уява хутшӑннӑ, юрра-кӗвве кӑмӑлланӑ хӗре университетра тӳрех асӑрханӑ. Ҫавӑнпа та факультетӑн чысне хӳтӗлеме шаннӑ. Пӗчӗкренех эпӗ юрӑпа, ташӑпа интересленетӗп. Ҫавӑнпа эпӗ паян чӑваш юррине юрласа парасшӑн. Евгений юлташӗсен, пӗрле вӗренекенсен шанчӑкне тӳрре кӑларса конкурсра иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чи пултаруллӑ студент ята физикӑпа математика факультетӗнче вӗренекен Андрей Михайлов ҫӗнсе илчӗ. Ҫакнашкал ӑмӑрту педагогика университетӗнче пиллӗкмӗш ҫул иртет ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут ҫак конкурса хутшӑннисем кӑҫал вӗренсе тухса алла диплом илӗҫ.